Геннадий Айхи шахмат турнирӗнче. Сухалли, вӗтти, ҫын чунӗ клубалла утать пит ир. Ҫитрӗ шахматҫӑсен кунӗ, уҫӑлать паян турнир. Мӑннисем мала иртеҫҫӗ сарлака саксем ҫине. Вырӑн ҫук та, хӗсӗнеҫҫӗ пешкӑсем стена ҫумне. Председатель тӑчӗ акӑ. Вот и так, турнир паян. Ман сӑмахӑм пултӑр ҫакӑ, юлас мар ботвинникран. Чемпион ятне туяннӑ счетовод лире ларать. Ячӗ ун Король Иванӗ, лорд пек чаплӑ хӑямат. Пуҫ тӳпи ун утравланнӑ, айккинче кӑна кӑтри. Ҫут ҫамки паян тарланӑ, Ивана самай вӗри. Йӗм-хура уссиллӗ Шуров хӑйӗн конюх йӑлипе шахмат тӑваткалӗ тӑрӑх хӑваларӗ лашине. Ха, ытла часмат тӑватӑр, туй килет хӳри вӗҫне. Вӑрҫӑра мана тӑватӑр, парнеленӗччӗ хӑҫне. Бригадир парта сӗтнерӗ, тапаҫланчӗ цейтнотра. Хӗрупраҫ хӗрӗсех чирлерӗ, бригадир хусах, ара. Пӗр тесен ӑна ҫав кирлӗ, тет пӗр хӗрӗ. Вӑл хӑйне король пек тытать, пӑх-халӗ, пеш кӗтет пуль хӗрсене. Каччӑпа хӗр иртнӗ каҫ ҫеҫ калаҫмасӑр калаҫса шӑппӑн та чипер ларатчӗҫ халь тӑшман пек пӗр пӑхсан. Шах! тет хӗр, пӗтен пуль Сантӑр. Мат пулать ак, асӑрхан. Ма пулмасть, пулать пулмасӑр, сурӑх каштана ларсан. Пикесем йӗкӗчӗсемшӗн ватӑ ҫын шанать ватта, хамӑр ял Бронштейнӗсемшӗн пӗтӗм ял чирлет кунта. Сӑвӑри пек каласассӑн ял парторгӗ калаҫать. Кун пекех ӳссе пырсассӑн стариксене паратпӑр мат.